ningkan nangpilo. Pini abangke lam kethan nangji kali. Haladak waterfall do, lapen ilitum amuluk menang an do chetongji pusi nangthan. Amatsi vangbom vangbomlo, nanglitum a constituency Korkanthi along nanglutlo. Haladak along Mir Apu a flag abang ako klangjai. Lasonsi theklong. Amatsi tangte pi apotlo ho pule he. Amat alam abangke, amutpi abangke, BJP atum patuve ajo pen tame ilitum rat aphan ketherlo di. Kali ma kalang? Ketherlo, kether chot ta kali. Kenamji pu di. Kenamji. Anke laso pensi alangtum kenam pensi pini Tuliram Ronghang ke itum mass joining nangkedeng. Lama didi. Amatsi ilitum arat ladak Daniel Teron akehai ilitum ex candidate lo lapen chenglok ladak a president secretary atum abang keklem mesen ajok ilitum a party pen inut ta pini dunvangvedet. Labo amutpi ke di. Neli ahin pen ta nanglitum aphan suri suri akardom ta kuro akardom ta neli pajir-iklo. Neli mathalo, ilitum aphan kadokave aphan ta nangkenam isi kabor-i. Neliphan ta nangbor-ilo. Neliphan ta nangbor-ilo. Lapen neliphan ta alanglitum nangnam un-edetlo. Neli thangta thekthe. Sitame ilitum asar J.I. Kathar kethan alam ethe chini neli chinidun pen, je ilitum non apor ke kachejordun apor kalilo pu neli tame chinisi neli ta chejordundedetlo. Lapen nanglitum an tame pini arni Korkanthi a constituency along keja asong ja atum mesen ajoksi nanglitum ta pini poisa 10,000, 15,000, 20 aphan ke nanglitum dengdundedetlo. Lahenlo ke di. Lasi ningthe pamelo, non kevangji apor ahut abangke ilitum labangso akachesong ilitum APHLC atum kehai pu angthek abangke pini klangpon dak hangjang apor abangke. Lapen pini BJP atum mass joining along ilitum kachechok kachetheng pen le ilitum hadak kepidun kali. Ilitum alanglitum amei along pini ilitum kapaplutdun abangke ilitum Korkanthi arat atum kamatha ajakong chelonglok apotsi ilitum kepidun. Kali mati. Itum aphan pini thang nangputhai ave. Alanglitum itum aphan thang nangputhai ave. Ha West Karbi Anglong ason, Bithung along ason itum aphan mei nangkepidun. Mei rot longle tha mei nangkebondun. Lapu ke lason klem longle pu itum klemdun ma? Klemdunde ke. Alam abangke non ke ilitum asar kethan alam, Sixth Schedule alam, Sixth Schedule aron alam kachini ajoksi pini rat atum kachibai along abangke dundedetlo. Ahokpet komatsi kethan ma, ahokpet komatsi songja kejapon ma, la alongsi dodunji pusi ilitum pini dothiplo, lahenlo ke di. Lahenlo. Lasi non kaprek kaprek ahomosti tame alanglitum lasonsi klempo, ladak Howraghat LA along tame. Lasi ahomosti tame, ahomosti tin tame pini dak Korkanthi asonthotsi ilitum labangke itum chethangdun thip nangji, arjap thip nangji. Di, ilitum a LA president, Howraghat LA president madan kailo ke di. Ilitum karjap chemsi chepangtang iklo te la ekeng munpo abangkai ta pangtang hek nangji ke di. Lasi kadokave tame ekeng munpo le pangtangte sa nangli ning abang ke ingtang thip nangpo, je APHLC alongsi neli dovek abang. Lahenlo di. Lasi nelitum West Karbi Anglong tame nanglitum koson ma kachepaduk, nanglitum koson ma laso a party aphan ajakong kepidun asonsi Vothatlangso angkang ta arnivang ta don pharo pharo APHLC along BJP pen nangchepokdun. Atumi het ke chinthonglo, lapen non kevangji tarik 24 lapen 21 ta don pharo pharo Kopili ahomosti, Bithung ahomosti ta BJP pen COC APHLC along non kevangpo. Lapen advance nangtang utang le, lake ahok alamlo. Lasi neli ahin pen apor enpon oke, enpon oilo. Ilitum along songja atum dolang apotsi. Amutpi alam abang itum ison alam ning chibi thunang lang. Ilitum along rat atum kevang non, muluk atum kevang non ke ington, chingtontedetlo. Chingtontedetlo apotsi itum aphan non nangkapaphereji dolang. Isi abang, labang akai ke itum ning chibi nangji. Non itum aphan nangkapamanghui ke lahenlo, la dhormo alam abang pen nangpamanghuji. Dhormo alam pen nangpamanghuji abang ke lahenlo, Je laso a-Christian pen aron barim alam ma itum aphan nangthanji. Dei. Laso along jongsi itum aphan nangpamanghu pulote, ilitum kadokave ta Iru Semson Sing Ingti aphan nangtum chematha. Iru Semson Sing Ingti si ilitum aphan district nangvanpi kedi. Non ilitum si ko phonglo melang kedi. Alangli ke inut a-Christian amonit lo. Sitame alangli pupeje lake Christian atum si dochot nangji, ladak ke aron barim si nangdodun longle pu ningje ma? Ningjeje kedi. Ilitum asar J I Kathar, itum aphan Sixth Schedule aron nangthanlo, lapen alangli ta pulo je, Sixth Schedule ateng pen pulo tangte, dak ke itum ke inglong aso atum an ke kedo ajakong dolo pu kedi. Dhormo alam ningjeje kedi. Lasi itum tame labang ining chibi nangji. Ilitum aphan asar Kathar an puji tahai. Alangli ke inut Christian amonit, alangliphan ke itum vote pi nangne pu ningje tahai. Sitame la jongsi itum arjudunlo, BJP RSS atum kaningje alam jongsi itum arjudun pulo tangte, ladak abang ke ilitum Iru Semson Sing Ingti aphan koson ma alangliphan man chethe, lason si itum nang chethe. Lasi labangso amat itum, non itum asar aphan abang ke itum pipame nangpo. Kadokave ta labang ning chibi nangji. Lalo kedi. Lasi non, ethe alam neli puthupo. Non la alanglitum rong kilutji atovar avedetlo. Pini ke BJP a-meeting pusi mass joining puta banner ketoklo kadi. Dun abang avedetlo kadi. Alanglitum non nangcheparjani ke kopine rong asar amei amen pen, kopine a-KCS amen pen, kopine lammet amei amen pen, kopine a-NGO amen pen ta latum vang tahai. Haladak tame nangtum nangning chibidun nangji. Haladak tame nangtum nangdunde nangji. Lasi non ke ilitum asar aphan kerapdun nangji, ajakong kepidun nangji aporlo, labangso ajakong ilitum anuttin akorte aingjir tame la vote epak ajakong ke ilitum paphutdunde nangji. Paphutdundepo kedi ho. Ma mo ani kangsam chetong damjoi pini dolang ma. Ave lo. Ave budi. Pu order ang lele. Kethan ko loji ta ave, neli ining karong si pini nangkedo nanglitum along. Neli mathalo keseng apo ke, pini ke meeting ave, hem sangjoipo pusi neli kamatha he. Amatsi rat amuluk itum kachetongji do, lasi chetong nangji hadak pusi neli ta vanglo, lapen ning arongpiklo nangtum pen neli pini chetong longloklo. Neli la-an jai si lam kongkongkoklo, kadokave aphan tame, ansose APHLC kachesong along nangcherapdunpo pusi neli thelo, lasi la-an si neli kachoro pen lam mai ko. Pano.